Civde svedokja sijam so avdive bud amala ka aventuke zboko lično ili o materijalno interes. O pejgamberi alihi salam pengja o duše emanu šengere ta nesar redime vojnikje. O kola so ka upoznaj nempe maškaro peste ka druži nempe. A o kola so na upoznaj nenape ka na kaven pesar i jabanđije. Svako vreme piravela po teret, paripa hem problemije. O manuša ara kenape, ama na kerena lafi. Ili ka pučentut bašu o sastipe hemi familija, a ka mislinen ko sasvim nešto aver. Te ove korkori i pošukar taro obilačvo društvo, a ošukar društvo tano pošukar nego te ove korkori. Hengja o pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam. Bud amala avdive ule dušmanja, jabanđije. Normalno, so svako peska pravdinel. Namesto o zajedničko dini te spojinel len, olen spojingja o zajednička gila. Avdisutno amal na mangela te delegodi, nego te podržinele ko oleskoro harami. O pejgamberi alaihissalam, o pišingja ečačutne amale penindor. O amal tano sari ajna, sar ogledalo pe amaleske. Popravinela oleskere mahane, dela legodi, bizo hovajbe ili pretvoribe. Ako mangan te džane savo sijan, dik kasaja družine atut. Suske ko savo dini tano of, tuda sijan ko isto. Seko amanuš morate pazinel kasaja družine lape. Morate dik haprajla ko vas o ikerena peko dini. Кога су керена ибадети ја угахескете баре кева теала, а савке манушенцар требавате дружинаме. Мануш бизо амала тано тикно, а амаленцар тано баро. Јек нешто со шај највише штетате а неује кеведни поске, тано одлужива грешни концар. Те пучаме, зарем олошно друштво на уништинја е пејгамбереске како е бупалив, кога англедер олескоро мериба, але олескере амала, Од ова која со верунена с неко кипија, па вакер гелес ке тена вакереу о шехадети. Пренеснева пе хадиф таро имам Бухари, хем имам Муслим, ова таро Ебу Муса, дека о пејгамбери саллаллаху алейхи ва саллем вакерја. О пример је ке шукар хем лошно друштво скоро, тано исто сар о пример од олеја која со бикнева миски, хем о ковачи која со пудела кожајра. А дава која со бикнева миски, или ка деле туке сар покон, или ка кинеле лестар, или барем ка осетине од овашу жо миски. А о ковачи, кова со пудева кожајра, или ка тареу тут, или ка осетине бига чо мирис. О Аллах джелле шану ова керева, ел ехилле у јауме идин баадухум ли баадин адувум иллел муттакин. А дава диве, а дава кога со сине шукар амага, ка овен душмајна, Сем адала кога со дарандиле таро Аллах, хем кога со аракена пе таро гюнахија. Е Аллах е скоро пејгамбери често учинела сине. Ја Рабби, молинаја тут, башо о манги па према туте. Хем манги па према околесте кога со тут мангела, хем манги пе према оделија кола ка аненамен, па ше према тиро манги пе. Аллахуме амин.